David, galing pang school yan, guys, oh. Si David! Bilis si David, guys! Oh, tampo! Ayan, guys, busy sila maglaro. Anong nilalaro kaya nila, guys? Tingnan natin. Nilalaro mo dyan? Tampo, yung nilalaro mo dyan? Oh, maganda yan, ah. Dawal ko siya, lilipat. Para Squid Game, eh, no? Ito yung gamit ko. Ano, karera tayo? Hindi. Ah, Ay! ayun. Guys, magkakarera kami ni Mami Tampi nyo, guys. Papa, Oh. tatatalaw ko lang yung game. Ayan, guys, oh. Ayun, no, busy si David, oh. Tatatalo ko lang. Si David, oh. Ito yung gagawin. David, oh. Galing pang school yan, guys, oh. Si David! Bilis si David, guys. Game, magkakarera. Kakarera tayo. Tara, kami na ng dalawang magkakarera. Panoorin nyo. Magkakarera nga pala kami ni Mami Tampi nyo, guys. Ayan, si Tampo 2136 ang gamit niya, guys. Kakarera kami, guys. Ayan, oh. Let's go, Mama Tampi. Go, go, Mama Tampi. Ayan, mga katampi. Ayan, si Tampo, guys, oh. Si Mama Tampi. Mama Tampi, saan ka na? Bilis si Tampo, guys, oh. Ayan, guys, oh. Bilis si Tampo. Ba, ano nangyari? Teka lang, paano ba tumalon dito? Where are you, Tampo? Saan ka na, Tampo? Ay, putik. Mutik po sumunod doon. Susunod na tayo, guys. Sinusunod. Dito, tama. Ayan, tama nga. Mauna kayo, mauna kayo. Mauna kayo. Hindi pwede maligaw. Mauna na kayo. Nandito na, guys. Tampo na. Ah, galing ni Tampo, guys. Nauna si Tampo, guys, oh. Go, Tampo. Go, Tampo. Si Tampo. Uy, saan na yun? Ah, balik. Tampo, bilis! Sino mauna dito? Oy, Tampo, yung gagawa mo dyan? Ah, huy! Ah! Tampo! Una na kayo! Bilisan nyo, bilisan nyo! Tatalo na ako na rin. Hey! Ay, galing, galing. Ayan, guys! Push, push! Ay, may bayad! Where are you, Mama Tampi? Asan ka na? So, ayun, guys. Ayun na rin tumalong, guys. Oy, talo na kayo! Bilisan nyo! Ay, bilis daw, sino yun? May lumilipad. Talo na, tatalo na si Siyong, guys. Tatalo na siya, guys. Tampo, bilis si Tampo. Guys, ang bilis si Tampo, guys. Oh, hulog. Hulog. Hulog si Tampo. Tampo, si Tampo 126. Ayan, guys, oh, si Mama Tampi yan. 2126 yan. Tampo, una ka ulit dito. Where are you? Talo na. May lumilipad, guys. Ay, si Tampo, guys. Oh, nakikita nyo ba? Ang bilis si Tampo. Sunod! Sunod! Go, Tampo! Go, Tampo! Go, Tampo! Woohoo! Go, Tampo! Iwa si Tampo. Go! Bilisan nyo! Talo na kayo! Katibayan, no? Ayun, tumalon! Hihi! Layo pa namin, guys! Ay! Alis ka mo sa! Alis ka mo na! Ako yung natatawin. Lapit ko na!